Нӕ райдзаст быдыртӕ, нӕ бӕрзонд къӕдзӕхтӕ, адӕмӕн уарзон стут, адӕмӕн уарзон стут. Гъе уымӕн ӕнцонӕй нӕ фӕлмӕн зӕрдӕты иууылдӕр бацыдыстут, иууылдӕр бацыдыстут. Райгуырӕн бӕстӕ ды мӕ зӕрдӕстӕ ӕмӕ мын дӕуӕй хицӕнгӕнӕн нӕй, хицӕнгӕнӕн нӕй, хицӕнгӕнӕн нӕй. Карз сты хӕхтӕ, сӕхи карз закъӕттӕ сын ис. Уымӕ нӕ кӕсгӕ ирон лӕг цардӕн фӕрӕзагурӕг цыдис хӕхтӕм бӕрзондӕй бӕрзонддӕр ранмӕ. Ӕвадат ран дӕр арӕзта фадӕттӕ цӕрынӕн. Ӕмӕ хохӕй-хохмӕ хъуыст адӕмы сӕ хъӕлӕба, кӕмттӕ нӕрыдысты сӕ зарынӕй. Иу дзырдӕй, нӕ зӕххыл ӕлдариуӕг кодтой хӕхтӕ ӕмӕ хӕххон адӕм. Раст уыцы адӕмӕй уыдысты, ӕмӕ абон дӕр сты Дзауы районы Едесы хъӕуы цӕрджытӕ дӕр. Ӕрдзӕй рӕсугъддзинадӕй нӕ фӕхъыг кодта ацы хъӕуы. Нӕ йӕ фӕхъыг кодта йӕ хъӕздыгдзинӕдтӕй дӕр. Йӕ сойджын сӕрвӕттӕ, угӕрдӕнтӕ, йӕ диссаджы уазал суадӕттӕ, абухгӕ суӕрттӕ, алыгъуызон зайӕгойтӕ, хъӕддаг сырдтӕ. Раст уыдон ӕрурӕдтой кӕддӕр ам адӕймаджы ӕмӕ дзы ӕрбынат кодта. Сбирӕ сты ӕмӕ урс туалгом байдзаг ис цӕрджытӕй. Хам хӕхты хъӕбысӕй дард ӕмӕ стыр фурдмӕ сӕ фӕндаг райдайынц Едысы, Челиаты, Брытъаты, Сыбайӕ, Згъуыбиры, Ручъы ӕмӕ Дзомагъы чысыл цӕугӕдӕттӕ. Ардыгӕй Едысӕй Цхинвалмӕ доны хӕтӕлты згъоры нӕ горӕты цӕрджыты афтӕ тынг чи хъӕуы, уыцы нуазыны дон. Ӕппӕты фыццаг Едысмӕ рлыгъдысты дыууӕ мыггаджы Колытӕ ӕмӕ Кобитӕ. Сӕ дыууӕ дӕр Едысмӕ ӕрхаудтой зӕххы тыххӕй. Уӕд Едыс хъӕдласӕн онг ӕмӕхгӕд уыдис хъӕдӕй, цӕрӕг дзы нӕ уыдис. Ӕрмӕст дзы зындысты Царциаты цӕрӕнуӕтты хӕдзӕртты пырхытӕ. Дыууӕ мыггаджы дӕр Едысы хъӕд сыгътой ӕмӕ афтӕмӕй сӕхицӕн арӕзтой хуымтӕ ӕмӕ уыгӕрдӕнтӕ. Колытӕ ӕрцардысты Едысы суары сӕрмӕ рындзыл ӕмӕ уым сарӕзтой сӕхицӕн мӕсыг. Кобетӕ та суары фале Леуахийы сӕрмӕ ӕрцардысты ӕмӕ уыдон дӕр уым сарӕзтой сӕхицӕн мӕсыг. Фӕстӕдӕр урс туалтӕм ӕрлыгъдысты ӕртӕ мыггагӕй: Беджызатӕ, Букылтӕ ӕмӕ Ӕлбегатӕ. Букылтӕ ныллыгъдысты Брытъатмӕ ӕмӕ Брытъаты суары цур ӕрбынат кодтой. Сӕ ныхмӕ се рцыдмӕ ӕхсӕрдзӕны сӕрмӕ цардысты Рӕмонатӕ. Ӕртӕ мыггаджы дӕр ралыгъдысты, лӕгтӕ кӕй амардтой, уый тыххӕй, ӕмӕ сӕхи бааууон кодтой, цӕмӕй сӕ ма ссарой сӕ туджджынтӕ. Беджызатӕ ӕрцардысты Едысы хъӕуы астӕу, Царциатӕн цы фидар гӕнах арӕзт уыдис, уым. Гӕнах уыдис дыууӕуӕладзыгон, йӕ фарсмӕ мӕсыг арӕзт. Фӕлӕ хӕдзар арӕзтой ӕмӕ йӕ уый тыххӕй ныккалдтой. Фӕстагмӕ Беджызаты мыггаг баисты хсай цыппар хӕдзары. Цардысты ӕртӕ раны: Хъӕдласӕны, Едысы ӕмӕ Тахойы хъугомы. Сӕ къухты уыдис тынг бирӕ зӕхх. Фыдадӕм куыннӕ уыдысты Беджызатӕ. Бирӕ ӕрцахста иу хатт сын удыгасӕй бастыгътой. Уый та уыд афтӕ. Бирӕ фӕззыгон уыди, ӕвӕццӕгӕн, хӕринаг дӕр фаг нал и иннӕмӕ. Бабырыди, скъӕтмӕ бабырыд. Ӕмӕ скъӕты уыди рудзынг. Бӕргӕ бахызт, стӕй ма скъӕты мидӕгӕй уыдис сӕгъдон дӕр, фысдон. Фысдон цӕмӕн уарзтой ӕмӕ цӕмӕй сӕнор систаиккой. Ӕмӕ Бирӕгъ бабырыди мӕ йӕ чиу сисын къулы мидӕгӕй ма уыдис кауын къул. Кауын къулыл та уӕле уыди фуртъочкӕгонд. Мӕ бирӕгъ уыргӕ бабырыд, фӕлӕ фуртъочкӕ дӕр уыди. Бамбӕрстон. Мӕ бирӕгъ ныххызтырдӕм ӕмӕ цыдӕриддӕр ӕм фосы мыггаг уыд, ныццагъта сӕ. Ныццагъта сӕ ӕмӕ стӕвӕццӕ фӕстӕмӕ хилынмӕ хъавыд ӕмӕ нал уыд йӕ бон. Нӕдӕр бӕрзонд, мӕ нал, нал сфӕрӕзта. Райсом се скъӕтмӕ бацыдысты фысымтӕ ӕмӕ кӕсынц уартӕ бирӕгъ къуымы ныййеди. Нӕ иуыл ныццагъта, зӕриддӕр ис фосы мыггагӕй. Мӕ къуыры бакъутитӕмӕ, ай мӕнӕ бирӕгъ, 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 рымбырд сты адӕм. Сагӕй теттӕ бахастой, балхъывтой йӕ йедмӕ, къуыммӕ. Мӕн йӕ дзых абастой. Йӕ дзых ын бабастой ӕмӕ йӕ раззаг къӕхтӕ. Йӕ раластой ӕмӕ насет тӕрхон кӕнынц. Цы бакӕнӕм ацы налат сырдӕн, куы нын ныццагъта нӕ фосвӕд. Мӕ кӕй хъуыди цыд, ницы зон. Нӕ амарын дам ын йеду. Аслам хъуыддаг. Бастигъӕн дам ӕй. Удыгасӕй. Цагътой мӕ ардгӕй стигъын райдыдтой. Хъуырӕй. Йӕ сӕр ма йын фӕуагътой. Райдыдтой, райдыдтой, къӕхтӕ дӕр ныууагътой. Мӕ стыхст фӕци, ме стӕй сагътой мӕ. О, бирӕгъ цыди. Мӕнӕн-иу зӕнг хуыйны. Афтӕ хъӕрӕй иузӕм куы ацӕуай, уым зӕнг. Мӕ ардӕм бауадзын мӕ ам фӕниудта мӕсты амард. Уый фӕстӕ Беджызаты цыдӕр низтӕ сыстад. Мӕ сӕ иу дӕр кодтой аххос. Уӕ тӕригъӕды бафыдыстут мӕ. Ӕлбегатӕ рцардысты Едысы суары сӕрмӕ, Колыты Хилайы фарсмӕ. Хила хӕрӕфырт уыдис. Цыдысты азтӕ, фӕлтӕртӕ, замантӕ кӕрӕдзи ивтой. Беджызаты фӕстӕ Едысмӕ ӕрхаудтой Дзестӕ Уналӕй. Цӕвиттон, Уналы куы цардысты, уӕд куывд кӕнын нӕ фӕрӕзтой ӕмӕ сыл хъоды бакодтой ӕмӕ уый тыххӕй Едысмӕ ралыгъдысты. Сӕ фӕстӕ Едысмӕ рцыдысты Мамитӕ. Сӕ иу Бызӕ хуынди. Уый йе рвад Хетӕгкатӕй иуӕй хӕрӕг ракуырдта ӕмӕ йыл уаргъ хаста. Къасарагомы хӕрӕг ӕд уаргъ былӕй ахауди ӕмӕ амарди. Хӕрӕг бафидын йӕ бон нӕ бацис. Ӕмӕ Нарӕй йӕ усимӕ ралыгъдысты Едысмӕ ӕмӕ дзы афтӕмӕй ӕрцардысты. Басатӕ та Едысмӕ ӕрбафтыдысты афтӕ. Кучитӕ Зӕрӕмӕгӕй хастой чындз. Уыцы чындз уарзта Басатӕй иу лӕппуйы, ӕмӕ йӕ ӕвӕндонӕй радтой Кучитӕн. Басайы фырт хабар куы базыдта, уӕд чындзӕхсӕвы бон Кучиты хӕдзарӕй чызджы аскъӕфта. Ахызтысты Сыбайы фцӕгыл ӕмӕ афтӕмӕй ӕрбафтыдысты Едысмӕ. Ам ӕрбынат кодтой ӕмӕ дзы ӕрцардысты. Басаты фӕстӕ Едысмӕ ӕрлыгъдис Гугкаты Хъынду, иу лӕджы амардта ӕмӕ уый тыххӕй. Уый ракуырдта Беджызатӕй иу чызджы ӕмӕ сӕ зӕнӕг ауӕрӕх сты. Иу заманы Ӕлбегаты мыггагыл низ сыстади ӕмӕ аскъуыдысты. Баззадис ма сӕ иу лӕг Батай. Ацы хабар фехъуыстой урс туалгом ӕмӕ Челиатӕй Мӕхъиты Хъулагъар ӕмӕ Дзукъаты Гаджи. Ӕмӕ Едысмӕ ӕрбалыгъдысты ӕмӕ Ӕлбегаты зӕххытӕй иу хай сӕхи бакодтой. Афтӕмӕй уыдон дӕр Едысы цӕргӕйӕ баззадысты. Афтӕ ӕндӕр-мӕндӕр аххосӕгтӕм гӕсгӕ Едысмӕ ӕрбафтыдысты Тотыратӕ ӕмӕ ма ноджы ӕндӕр мыггӕгтӕ дӕр. Едыс раздӕр стыр хъӕу уыдис. 76 хӕдзары дзы уыдис. Фӕлӕ иутӕ низӕй сыскъуыдысты, иннӕтӕй та чи лидзгӕ фӕкодта, кӕй Сыбырмӕ фӕхастой ӕд бинонтӕ. Зӕгъӕм, инӕлар Ренненкампф 1130 азты фӕсырдта Колыты, Хъуды абырджыты кӕй хъахъхъӕдтой, уый тыххӕй. Хъӕуы стыр кӕй уыдис, уый тыххӕй йӕ Калак хуыдтой. Документты дӕр Калакский приход афтӕ фыст уыдис. Едысы бирӕ кадджын хистӕртӕ уыдис. Фыццаджыдӕр зӕгъын ӕмбӕлы Беджызаты Пепейы тыххӕй. Пепе хъуыстгонд лӕг уыдис. Калачы бадӕг Воронцовимӕ дӕр уыдис хӕлар. Йӕ фыдӕлты зӕххытӕй ма Воронцовы ӕххуысӕй бирӕ байста. Хайад иста уырыссаг-туркаг хӕсты. Хорзӕхджын уыдис дыууӕ дзуарӕй. Йӕ фырт Леуан, уый дӕр хайад иста уырыссаг-туркаг хӕсты. Хорзӕхджын уыд иу дзуарӕй. Леуан уыдис кадӕггӕнӕг. Кадӕггӕнджытӕ ма уыдысты Беджызаты Гӕмсыр, Мамиты Тасо, Беджызаты Бедри, йӕ ус Иландо, Дзукъаты Муссӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕртӕ дӕр. Едысы ппӕты зындгонддӕр зӕронд лӕджы ӕрыййӕфтон Беджызаты Дауит, Чермены фыд. Ӕз гыццыл лӕппу уыдтӕн йӕ цуры, фӕлӕ уыдис мемӕ тынг хӕлар. Мӕ цӕмӕй фарстон, иуылдӕр мын сӕ радзырдта. Беджызаты Дауит уыди зындгонд куыд зӕнджын лӕг, афтӕ. Мӕ зӕнджын лӕг дардмӕ зыны. Куыста сауджынӕй. Мӕ сауджынӕй хуымӕтӕджы лӕджы нӕ баурӕдтаиккой, ницы хуызы. Сауджынӕй кӕй урӕдтой хъуыдаид дзыхджын, сауджынӕй кӕй баурӕдтой хъуыдаид зӕнджын, дзырддзӕугӕ ӕмӕ ӕнӕхъӕн адӕм кад кодтаиккой. Скъола дзы уыди. Ацы скъолайы йӕ лӕппутӕй иу уыдис ахуыргӕнӕг. Ахӕм ма уыдис Давитӕн йӕ фыд, Леон хуынди. Мӕ уыди дзырддзӕугӕнӕг уый дӕр. Активон уыдысты едысӕгтӕ мидхӕсты ӕмӕ революцийы тохты рӕстӕджы дӕр. Уыцы рӕстӕджы зындгонд уыдысты Беджызаты Дауит ӕмӕ йӕ фырттӕ Герас, Чермен, Мелитон, Дзукъаты Иуӕрдӕн, Дзесты Аврам, Гугкаты Ленто. Колхозон арӕзтад куы райтынг, уӕддӕр йӕ иувӕрсты нӕ ахызтысты едысӕгтӕ. Колхозон арӕзтады ӕппӕты фыццаг сӕрдар уыдис мӕ фыд Гугкаты Лентъо. Мӕ райдыдта аразын колхоз. Ӕмӕ йӕм цыдысты бынтонидӕй, ӕнцонӕй. Искӕмӕн тыхми бакодтаис кӕнӕ ӕри дӕ фосӕй, уый нӕ уыди. Лӕвӕрдтой алчидӕр. Сӕмӕзи хуыдтой уырыссау контракт-асиа. О, ма алчидӕр лӕвӕрдта сиузы агуырдтой рӕуӕд рад, гор рад, иу рад, иннӕ рад. Цыдысты колхозмӕ, куыд ӕмбӕлы, афтӕ бархийӕ. Тыхми сын ничи кодта. Алчи цыди бархийӕ. Стӕй колхоз куы сырӕзт, уӕд дзы алчидӕр уыдис райгонд. Цӕмӕй райгонд? Куыстой бонтыл, зонут ӕй. Бонтыл куыстой, мӕ-иу бонӕн байуӕрстой цыхт, царв, къуымбил, тоже мыддӕр мыд. Мӕ иу ахӕм ныхӕстӕ хъуыстон гыццылӕй. Халӕ нал дон мӕ хъӕуы цард, дӕлӕ мӕхиуӕттӕ дӕр кӕм уыйӕрдӕм мын нал и. Нал мӕ хъӕуы цыхт, дӕлӕ мӕхи цыхтӕ кӕм нывӕрон, уый дӕр мын нал и. Ахӕм диссаг уыдис колхозӕн райдиан. Фӕлӕ райдыдта Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕст, ӕмӕ сӕ фӕндтӕ фескъуыдысты едысӕгтӕн. Сӕ равзаргӕ фӕсивӕд фӕцыдысты тохы быдырмӕ. Ацы хъӕуы дыууын авд хӕдзарӕй хӕстмӕ аконд ӕрцыдис дыууын авд лӕджы. Скъолаты тыххӕй зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ паддзахы заманы Эдысы кӕй уыдис райдиан скъола. Уым ахуыргӕнӕгӕй куыста Хъалӕгаты Тасо. Советон дуг куы ӕрлӕууыдис, уӕд уыцы скъола нал уыдис, ӕмӕ сывӕллӕттӕ ахуыр кодтой нырма ӕххуырст хӕдзӕртты, стӕй та аргъуаны. Скъолайы хъуыды кӕнын ӕмӕ хицауад сарӕзта ног скъола. Ног скъола. Ӕмӕ уыди тынг рӕсугъд скъола, хорз скъола. Цыдысты нолвор зӕриддӕр хъӕутӕй, адонӕй ӕвдӕм къласӕй уӕлӕмӕ. Йӕ иннӕ хъӕуты та Брытъа, Челиат, Гӕлуат, Хоз, Къабузтон та уыдис райдианы скъолатӕ. Мӕ иу лӕг цыдысты уырдӕм. Йе зӕйбӕрц ученик уыд айбӕрц ӕмӕ дзы уыди дыууӕ сменӕйы. Фондз фондзыссӕдз сывӕллоны ахуыр кодта ацы скъолайы. Фондз фондзыссӕдз. Уыдис дзы параллельный кълӕстӕ кӕй хонынц, уыдон. Дыууӕ сменӕйы. Уыдис интернат. Скъолайы куыста ахуыргӕнӕгӕй тӕссаг чызг Тасойтӕй. Цӕргӕ дӕр кодта скъолайы. Не уарзта иу Беджызатӕй Матье хуынди, царский афицер, царский афицер. Мӕ уыдысты тынг уарзӕттӕ. Уым Деттӕ хъӕдтын кӕм зӕгъын, куы бацӕуӕтӕ ам специалон сӕхицӕн бадӕн дӕр саразын кодтой. Мӕ ма йӕ уарзта Беджызаты Дауиты лӕппу Чермены фсымӕр Къола дӕр. Чермены фсымӕр йӕхӕдӕг фсымӕр Къола хуынди. Фӕлӕ йын нӕ куымдта тыхӕй хонӕг. Уыдис ын уарзон мӕн. Мӕ иу хатт ацы скъола фӕрӕзты сцалх кодта. Райсом раджы бацыд скъоламӕ ӕмӕ йӕ сӕр фасгӕ баййӕфта Тасойты чызджы. Мӕн йӕ бӕрзӕй фӕцӕйкодта къубалы хауд. Едысы цы аргъуан ис, уый сырӕзтис 1705 азы. Ома Томайты мыггагимӕ уырыс куы хӕцыдис, уӕд. Беджызаты Леуан, кӕцы фӕцардис дзӕвгар азты, уый дзырдта, зӕгъгӕ, аргъуан куы арӕзтой, уӕд ӕм ӕз ластон хуыр ӕмӕ дур. Бындур ын куы къахтой, уӕд дзы калдысты Царциаты мӕрдты стӕгдартӕ. Ацы аргъуан куы сырӕзти, уӕд дзы сауджынтӕй куыстой Гулиты Ефим, Беджызаты Алекси ӕмӕ Дауӕт. Легендӕтӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй кӕддӕр Хамы бӕстӕ Царциаты горӕт уыдис. Фӕлӕ тыхджын зӕххӕнкъуыст уыдис ӕмӕ Царциатӕ зӕххы бын фесты, ӕмӕ горӕты бӕсты хам февзӕрдысты ӕндон къӕдзӕхтӕ ӕмӕ хӕхтӕ. Мӕхӕдӕг куыстон раскопкӕты. Мӕн археологион кӕй хонынц раскопкӕтӕ. Тъехты Багратимӕ ӕмӕ цы сбӕлвырд кодтам, Едысмӕ куы фӕцӕйхӕццӕ кӕнат, уӕд галиу фарсырдыгӕй ис стыр нӕзыты къох, къуылдымгонд у, нӕ? Ӕмӕ ацы къуылдым вӕрд у хуссарырдӕм. Ӕмӕ у цӕрынӕн уыди тынг удобней. Кӕддӕр дзы цы хӕдзӕрттӕ уыди, уыдон бынӕттӕ ирдӕр зынынц. Ныккалдысты, ницуал ис, сӕ уӕлӕ теттӕ, сӕ мидӕг, фӕлӕ сӕ чи сӕ сӕ ныв, уый ирдӕр зыны. Мӕ уыдонӕй мах ссыгъдӕг кодтам ӕртӕ, ӕртӕ хӕдзары. Ӕмӕ дзы цы федтам? Хӕдзар уыдис иу стыр къомнӕты арӕзт. Къомнӕтӕн йӕ къуымы уыдис пец, дурӕй пец. Хӕдзармӕ бацӕуӕн уыдис ӕндӕр къомнӕт, гыццылдӕр къомнӕт. Пъадвалгонд уыди. Ӕмӕ дзы уыдис быркуы. Быркуы цӕмӕн уыдис, уый нӕ базыдтам мах дӕр, ницы йын базыдтам. Фӕлӕ йын нӕ уыдис ахӕм ран, йӕ алыварс ахӕм сыджыт уыдис, кӕцы уазал кодта. Нӕ хӕдзар сыгъд ӕрцыди, уый бӕрӕг уыдис, йӕ сыгъдӕттӕ дӕр уым уыдысты. Хӕдзар сыгъдӕттӕ, залы бирӕ. Ӕмӕ ацы хӕдзӕрттӕ ӕртӕ скъохтонмӕ ӕртӕ дӕр уыдысты ӕмхуызӕттӕ. Мӕнӕ горӕттаг хӕдзӕрттӕ куыд сты ӕмхуызӕттӕ, ам дӕр афтӕ ӕмхуызӕттӕ. Ермолӕттӕн дарддӕр куы скъахтаиккам, уӕд уыдон дӕр афтӕ разындаиккой. Ӕмӕ уӕд уый цы нысан кӕны? Ай цы нысан кӕны, цы ацы цӕрджытӕ цардысты, горӕты адӕм куыд цардысты, афтӕгонд. Дӕу зӕгъын фӕнды, раздӕр уым горӕт кӕй уыдис, уый? Фӕнды мӕ зӕгъын. Ӕмӕ йӕ асырдта хӕдзарӕй. Мӕ ма ноджы иу хӕдзары ссыгъдӕг кодтам та уыдис мастерской. Ахорӕнтӕ дзы ссардтам. Едыс Урстуалты комбӕстӕй бирӕ зынгӕ адӕймӕгтӕ рацыдысты. Уыдонӕй иу у Тотраты Бесо. Кусы Бессарабийы Кишиневы университеты. Беджызаты Володя ӕрымысыдис Булбанос нау, кӕцыйы тагъдад у иннӕ наутӕй тагъддӕр. Лӕвӕрд ын ӕрцыдис Жуковскийы номыл лауреаты ном, цӕры Ленинграды. Беджызаты Мелитон Узбекистаны куыста бӕмбӕг куыст райтынг кӕныныл. Уыдис сӕ хицауады бӕрнон кусӕг. Нӕ адӕмӕн хорз зындгонд у Беджызаты Чермены ном. Фыссӕг Дзесты Куыдзӕджы ном. Беджызаты Герас уыдис зӕронд партизан, ног цардыл тохгӕнӕг. Уый инициативӕ арӕзт ӕрцыдис Миффара цыдӕрты ныстӕм азы Эдесы скъола. Фыссӕг Беджызаты Уасойы ном дӕр хорз зонынц нӕ адӕм. Беджызаты Къоста та уыдис Туркменистаны къӕбӕлдзыгхъуын фысты мыггаг чи райтынг кодта, уыдонӕй, кӕцыты цӕрмттӕй арӕзтой бухайраг худтӕ. Беджызаты Коля та ныффыста испайнаг адӕм 1936 азы сӕрибары сӕрыл куыд тох кодтой. Беджызаты Павлуш партион кусӕг, йӕ хо Наташӕ уыд зындгонд ахуыргӕнӕг. Ирон сфӕлдыстад ӕмбырдгӕнӕг Беджызаты Дудары ном дӕр хорз зындгонд у адӕмӕн. Беджызаты Димитры ном дӕр хорз зонынц адӕм, уыдис майор-инженер. Басаты Хазби, майор, йӕ кӕстӕртӕ Лёва ӕмӕ Батырадзы ном дӕр хорз зындгонд сты нӕ адӕмӕн, сты историон зонӕдты кандидаттӕ. Гугкаты Лентъо ӕмӕ йе фсымӕр Дзаттейы дӕр хорз зонынц нӕ адӕм. Лентъо 30 азы дӕргъы фӕкуыста хъӕусоветы сӕрдарӕй. Дзатте та фӕкодта зонадон куыст. Сӕ кӕстӕртӕ Хуссар Ирыстоны драмон театры актрисӕ Гугкаты Евелинӕ, Батырадз, Махарбег, Зинӕ, Зауӕр, Хъазбег сегасмӕ дӕр ис уӕлдӕр ахуырад. Стыр ӕнтысгӕ куыст бакодта Беджызаты Витя. Юридикон зонӕдты кандидат, ссардта ног ызгъӕр Сыбыры. Райста докторы ном. Тотраты Соско куыста Ленинграды Кировимӕ. Едыс ма фӕсхӕсты азты дӕр нӕргӕ хъӕу уыдис. Куыд фӕзӕгъынц, цард дзы цӕджджинагау фыхти. Фӕлӕ куыдфӕстагмӕ хицауад йӕ ныхтӕ ныссагъта адӕмы. Сӕвӕрдтой сыл фиддонтӕ туджы аргъӕй. Алы хъугӕй истой пут цыхт. Фысӕй 5-6 килограммы цыхт, къуымбил 3 килограммы. Фиддонтӕ фыстой бӕхы, карчы, галы, хӕдзаргӕрон зӕххы фадыджы тыххӕй. Иннӕрдыгӕй облигацитӕ ӕвӕрдтой тынг бирӕ адӕмыл. Йӕ бон фиддон фидын кӕмӕн нӕ уыдис, уыдонмӕ милицийӕ ӕрвыстой ӕмӕ сын сӕ фӕстаг муртӕ дӕр тыххӕй истой. Хуӕскъугӕй дӕр агуырдтой цыхт. Абон Едысы цӕрынӕн алы уавӕрты дӕр ис. Дар цастӕ фӕнды уыйбӕрц фос, нал сӕ ис хъыгдарӕг. Фӕлӕ байрӕджы. Чи фӕлыгъдис йӕ райгуырӕн уӕзгуытӕй, уыдонӕй фӕстӕмӕ раздӕхӕн никӕйуал фӕнды, сахуыр сты горӕттаг цардыл. Фӕлӕ чи зоны, цы нӕ вӕййы. Фыдӕлты уӕзӕг адджын у, ӕмӕ та дзы исчитӕ ӕрбаздӕха. Нӕ райдзаст быдыртӕ, нӕ бӕрзонд къӕдзӕхтӕ адӕмӕн уарзон стут, адӕмӕн уарзон стут. Гъе уымӕн ӕнцонӕй нӕ фӕлмӕн зӕрдӕты иуылдӕр бацыдыстут, иуылдӕр бацыдыстут. Райгуырӕн бӕстӕ ды мӕ зӕрдӕстӕ ӕмӕ мын дӕуӕй хицӕнгӕнӕн нӕй, хицӕнгӕнӕн нӕй, хицӕнгӕнӕн нӕй. Райгуырӕн бӕстӕ ды мӕ зӕрдӕстӕ ӕмӕ мын дӕуӕй хицӕнгӕнӕн нӕй, хицӕнгӕнӕн нӕй, хицӕнгӕнӕн нӕй. Нӕ уарзын буц хъӕутӕ, нӕ рӕсугъд горӕттӕ, алкӕд уын сагъӕстӕй хызт, алкӕд уын сагъӕстӕй хызт. Суадзӕм нӕ дойны, йӕ сатӕг суадӕттӕй, айсӕфудӕн йӕ рыст, айсӕфудӕн йӕ рыст. Райгуырӕн бӕстӕ ды мӕ зӕрдӕстӕ ӕмӕ мын дӕуӕй хицӕнгӕнӕн нӕй, хицӕнгӕнӕн нӕй, хицӕнгӕнӕн нӕй. Райгуырӕн бӕстӕ ды мӕ зӕрдӕстӕ ӕмӕ мын дӕуӕй хицӕнгӕнӕн нӕй, хицӕнгӕнӕн.